Ah, now wey I don comot, first of all, I no think say I get plenty love for Naija. I feel like say na Kenya, Uganda, I get my love from. For Naija, na bashing I dey see left, right and center, but I no too send 'cause I just dey unbothered, unbothered FC. But e go dey alright. I go make big moves. Maybe dem go begin to dey love me and understand. Omo, things don change, I no go lie. Things don change. First of all, before I even enter the house sef, na 300 something followers na I get. Baba, now thing don shoot, as in, e don climb, you understand? So that one na big thing, and post picture now, before a few minutes, plenty likes and comments. So, you know, plenty things don change, Baba, I no go lie. Overwhelming. I no know say my numbers go skyrocket like that, but e don shoot up, like, you know, high, high. Yeah. Before I entered the house, I had 4,000 followers, but now I have, like, 200K followers. So, which is a lot. I no know wetin I go say I dey miss for that house, so make I talk true, but maybe I go talk say na Saturday night parties and diary sessions. When I enter the house, I no enter with the intent say somebody go be my friend o. It was just based on vibes, to be fair. Lilo, her story, we could relate with each other in terms of being observant and being in a shell and having a guard up. And then also Erica as well. Oh, Bright too. This one, Bright, yeah. He was weird. He dey weird, but I sabi am small. So I said I must get you. And yeah, so Bright. Me and Brighto for the house, you know say I like am. I no go say I like am die, but you know say I like am gone. So I like am. And now wey we don comot for house, make I talk true, I no know wetin I feel again, because I know say as we been dey for house, e no too like me the way I been like am, and I been know, and I no been dey care. I just wan dey happy for house. So now wey we don comot for house, I no know. Now wey we don come out, now na the expectation now. Make una dey expect now. Since something go happen, that one no be problem. E go happen. I no know why people think say I go there to love man. No be so. My vibe be love, no mean say I go there love man. Kiddwaya, I no been love am. Because say we do truth or dare and I kiss am, no mean say feelings dey. Feelings no dey at all. And he himself know say feelings no dey at all. As for Prince, maybe things for happen, but we been friends. He be person wey dey get my back. Me sef, I get him back. And that's it. Because say I been dey talk to all these guys, no mean say love dey. Na so I just wan hammer am, make people understand say feelings no dey o. But I know say I like Brighto well well, and he sef know. How I feel about Prince? So with Prince, I feel like we liked each other, but we liked each other in different ways, and we expressed it in different ways. The way I fit sabi show love, no be the same way he fit sabi show am. So that is where people were misunderstanding. Usually, I like when men go come talk to me first before say I talk to man. But it depends on my mood. If I feel like talking to a man first, I'll talk to a man. If I wan wait say make he talk to me, I go wait. But I don't even know how it happened. This I can't remember 'cause it was a lot of drama. But sha sha, we became an item. I didn't go in there with a game plan. I went in there to be myself strictly. Hence why it was not hard for me. Obviously, when you do, I say, "Ah, okay, another eviction." Me, I no know say na me o. I no go lie. If you say, "Okay, maybe another person." So that make I just, I say, "Ah, this guy wan put person for pressure again." So I still come do like this, say, "Okay, one more eviction." I say, "Ah, e don happen." You understand? So as he come call my name, I wan deny the name, but I no fit. I swear, I just start, I just dey laugh because, man, I no expect am. Initially, I was disappointed because I felt like it was not my time yet. I still felt like maybe I had, like, an extra week to go. But you know, it's life now. You never know. Life just happens sometimes. But with that being said, I've really come far. I was not the first to leave. I was not the second to leave. And I can leverage off of where I am right now. So that was what I was thinking of. So. Hi guys, my name is Tolani Baj, AKA T Baj, and I am the ex BBNaija housemate season 5, Lockdown. You are now watching me on Wazobia TV. Period. Hi guys, my name is Ezekiel Bright Osemudiame, AKA Lord Baelish, Littlefinger, you know what I mean? I'm the ex BBNaija season 5 Lockdown edition. I'm live on Wazobia TV. Hi guys, I'm Athonia Anyansi, AKA Cinderella, Flips Hair, ex BBNaija season 5 Lockdown housemate. You're now watching me on Wazobia TV.